Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'dah. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain, amin. Wastusannu i'adatul maktubati bisyarti antakuna fil waqti. Watu sanulan dan sunatake i'adatul maktubati, apa baleni sholat maktubah, sholat 5 waktu. Bisyarti antakuna kelawan syarat yento ono apa i'adah. Bisyarti antakula kelawan syarat yento ono apa oleh baleni fil waqti, iku tetep ing dalem wektu. Wa alla tuzada lan yen ta ora den tambahi fi i'adatiha ing dalem baleni maktubah ala marratin apa ing atase saambalan, khilafan hale nulayani li syaikhi suyukhina maring guruning pira-pira guru ingsun Abil Hasani Al-Bakri, rupane Abul Hasan Al-Bakri rahimah, muga-muga melasihu ing Abul Hasan Al-Bakri sapa Allahu Gusti Allah. Walau suliyat senajan den lakoni salat al-ula apa salat kang kawitan jamaatan hale berjamaah. Hukum i'adah salat. Yang dimaksud i'adah di sini adalah i'adah secara lughawi, i'adah secara bahasa, yakni mengulang sholat. Bukan i'adah secara syar'i, yaitu i'adah karena mengulang sholat yang pertama akibat meninggalkan perkara yang wajib, baik itu syarat atau rukun. Bukan. I'adah yang secara lughawi yaitu mengulang sholat maktubah. Itu hukum sunnah, hukumnya sunnah, namun dengan persyaratan satu, i'adahnya dilakukan dalam waktu. Artinya sholat yang dilakukan masih dalam waktu, maksimal masih sempat menemui 1 rakaat dalam waktu, atau masih dikatakan ada. Mafhumnya, jadi kalau waktunya habis tidak disunahkan lagi untuk mengulang sholat. Ini syarat pertama. Syarat kedua, wa alla tuzada fi i'adatiha ala marratin khilafan li syaikhi syuyukhina Abil Hasan Al-Bakri. Diulang hanya sekali, tidak boleh lebih dari sekali. Ini menyalahi pendapat dengan Syekhu Syuyukhina Abul Hasan Al-Bakri. Kalau menurut Abul Hasan Al-Bakri boleh mengulang sholat lebih dari sekali. Kesunatan i'adah ini meskipun sholat yang pertama ia lakukan secara berjamaah. Meskipun sholat yang pertama sudah ia lakukan secara berjamaah, tetap disunahkan i'adah. Dengan syarat lagi adalah ma'a akhara, ing dalem sertane wong liya, wong weneh, walau wahidan senajan anane akhor iku wahidan iku wong siji. Syarat ketiga dilakukan secara berjamaah meskipun hanya 1 orang. Berarti i'adah hukumnya sunnah itu syarat ketiga
dilakukan bersamaan orang lain meskipun hanya seorang. Imaman iku dadi imam karena ana sapa wong ai al-mu'id wong sing baleni au makmuman utawa iku dadi makmum fil ula ing dalem salat kang kawitan awis saniyati utawa ing dalem salat kang kaping pindho. Harus dilakukan secara berjamaah, baik statusnya dia yang mengulangi itu sebagai imam atau makmum. Meskipun sholat yang pertama yang ia lakukan dia sudah berjamaah, baik sebagai imam atau makmum. Yang penting sholat kedua dilakukan secara berjamaah, baik menjadi imam atau makmum. Syarat lagi biniyati fardin, kelawan niat fardu. Wa in waqa'at senajan tumiba apa al-mu'adah utawa as-saniyah. Wa in waqa'at senajan tumiba apa as-saniyah utawa al-mu'adah naflan khali sunah. Sehingga fayanwi mongko niat sapa wong sapa al-mu'id i'adatas sholati ing balening salat al-mafrudati kang den fardhoake. Syarat lagi, syarat kesunatan orang mengulangi sholat adalah dia harus niat fardu meskipun yang ia lakukan hukumnya sunnah. Jadi yang hukum mengulang itu sunnah tapi niatnya fardu. Jadi kalau niat usolli fardhu zuhri mu'adatan, niat engson sholat duhur fardune sholat zuhur secara diulang, tetap fardhu zuhri. Wahtarolan milih sopo al imamu imam harumen milih annahu ing sak temene wong ai al mu'id wong sing baleni yanwi iku niat sopo wong az-zuhra ing zuhur awil asra utawa ing asar masalan ing dalem umpamane walayata arrodu lan ora mertelaake ora mentokake ora menyinggung sapa wong sing baleni al-mu'id lil fardi maring fardu. Warajjah halan ngunjukake sapa Imam Nawawi hu ing Makhtarul Imam diunjukake fi raudhati ing dalem kitab Raudhah. Lakinil awalu tetapi ne utai pendapat kang pertama yang mensyaratkan harus niat fardu murajjahul aktsarina iku dawuh kang den unggulake akehing ulama. Namun ada pendapat ulama yang mengatakan tidak harus niat fardu. Ini pendapat yang dipilih oleh Imam Harumen. Cukup dia niat ushallid dhuhra Allahu Akbar, tidak usah usolli fardhu dhuhri. Dan pendapat ini pendapat yang tidak harus ada niat fardu adalah pendapat yang dianggap unggul oleh Imam Nawawi dalam kitab Raudhah. Meskipun pendapat yang pertama yaitu pendapat yang mensyaratkan harus ada niat fardu ini pendapat yang dianggap unggul oleh mayoritas ulama. Wal fardu utawi sholat fardu al-ula iku sholat kang kawitan walau bana lamuno pertelo opo fasadul ula rusake sholat kang kawitan batale sholat kang kawitan lam tujzi mongko ora nyukupi hu ing wong ai al-mu'id wong sing baleni opo asaniatu sholat kang kaping pindho alama ing atase barang utawa pendapat i'tamada kang gawe tetanggenan hu ing ma sapa an-Nawawiyu Imam Nawawi. Hukum sholat mengulang tadi sunnah, kalau diulang 2 kali yang status fardu yang mana? Ini pendapat ulama yang menjadi sholat fardu ya sholat pertama. Jadi seandainya sholat yang pertama batal, sholat yang pertama ternyata batal, maka sholat yang kedua
tidak cukup sebagai ganti sholat fardu yang pertama. Nah, ini pendapat pertama, yaitu pendapat yang dianggap pendapat muktamad oleh Imam Nawawi. Wa syekhuna lan guru ingsun khilafan hale nulayani lima maring pendapat kala kang dawuhake hu ing ma syekhuhu sapa gurune syekhina rupane Zakaria Imam Zakaria Al-Ansari tabaan krana anut lil Ghazali maring Imam Ghazali wabnil Imadi lan Imam Ibnul Imad aidza nawa tegese ing dalem nalika niat sapa al-mu'id utawa wong sing baleni bisa niati kelawan salat kang kaping pindho diniati al-fardho ing salat fardu. Tadi pendapat pertama yang dianggap kaul muktamad Imam Nawawi dan Syekhuna Ibnu Hajar itu salat yang salat yang dianggap fardu harus salat pertama. Sholat yang dianggap wajib itu sholat pertama. Seandainya sholat pertama ternyata batal, ada salah satu rukun tidak dilakukan, atau ternyata sholat yang kedua itu tidak memenuhi syarat, maka sholat yang kedua ini belum cukup sebagai ganti sholat fardu yang pertama. Tapi ada pendapat lain, yaitu pendapat Syekhu Suyukhina, yaitu Imam Zakaria Al-Ansari, berpendapat bahwa sholat kedua cukup sebagai ganti sholat yang pertama. Berarti fardunya sudah gugur, dengan catatan ketika sholat kedua dia niat fardu. Karena masalah menyinggung niat fardu itu tadi khilaf, ada yang harus niat fardu, ada yang tidak. Kalau berpijak pendapat yang tidak niat fardu, cukup usolli zuhra tanpa nyebut fardon, maka ini ittifaq ulama baik Syekhuna Ibnu Hajar atau Syekhu Suyukhina Zakaria Al-Ansari, maka sholat kedua tidak cukup sebagai ganti sholat yang pertama. Wahia utawi jamaah bijam'in kelawan golongan kasirin kang akeh afdalu iku luweh utama minha katimbang jamaah fi jam'in ing dalem golongan qalilin kang sithik lil khabari krana hadis as-sahihi kang sahih. Rupane hadis wa makana aktsara fa huwa ahabbu ilallahi ta'ala. Wama utawi dining perkara kana iku ana apa ma ana iku aksara luwih akeh fahuwa mongko utawi makana aksara ahabbu iku luwih den senengi ilallahi maring Gusti Allah taala hale maha luhur Allah. Jamaah dengan makmum yang jumlahnya lebih banyak itu lebih utama dibanding jamaah dengan makmum yang lebih sedikit. Semakin banyak jamaah semakin utama, semakin lebih afdal daripada jumlahnya sedikit berdasarkan hadis sahih makana aktsara fahuwa ahabbu ilallah. Sesuatu yang lebih banyak itu lebih dicintai oleh Allah. Illa linahwi bid'ati imamihi, kejaba krana bid'ae imame al-kasir, imame golongan kang akeh. Aya al-kasiri tegese kang akeh. Contone napa? Karafidiyin, kaya wong kang bangsa Rafidhah, wong Syiah, au fasikin utawa wong fasik. Walau bimujarradi tuhmati, senajan iku kelawan mrigi utawa murni nyipta, artinya dereng muhaqqaq, durung pasti, masih dugaan. Fal aqallu mongko utawi kang luwih sithik apane jamaatan jamaai balil infiradu balik utawi ijen utawa dhewe afdalu iku luwih utama
Kada kaya mengkene afdol kala ndawuhake hu ing dza sapa syekhuna guru ingsun Ibnu Hajar tabaan krana anut li syaikhihi maring guruning syaikhina rupane Zakaria rahimahumullah muga-muga melasi huma ing karone syekhuna lan Zakaria sapa Allah Gusti Allah taala hale maha luhur Allah. Wa kadzalan kaya mengkono afdol laukana lamun ana sapa imam laukana lamun ana sapa imam la ya'taqidu iku ora nek tekodake sapa imamul kasir wujuba ba'dil arkani ing wajibe sebagianing pira-pira rukun awis syuruti utawa pira-pira syarat. Wa in ata senajan nekani sapa imam imamul kasir biha kelawan arkan awis syurut li annahu krana sak temene imam yaqsidu iku nejo sapa imam biha kelawan arkan wasyurut rukun lan syarat oleh nekan nejo an nafliyata ing bangsa sunah wa huwa utai qasdul syurut an nafliyah wa huwa utai yaqsidu bihan nafliyah mubtilun iku batalake indana ing dalem mungguh kita mazhab Syafi'i. Tadi dikatakan hukum jamaah dengan makmum yang lebih banyak itu lebih utama dibandingkan jamaah dengan makmum lebih sedikit, kecuali ada beberapa masalah. Apa saja? Pertama, jika imamnya, ini masalah pengecualian ya, berarti dalam pengecualian ini lebih utama jamaah yang makmumnya sedikit. Apa saja? Pertama, jika imamnya jamaah yang lebih banyak itu orang yang ahli bid'ah, seperti imamnya seorang Syiah, makmumnya ahlus sunnah wal jamaah. Ini termasuk juga imamnya jamaah yang lebih banyak itu orang fasik, contohnya peminum arak, pokoknya yang melakukan dosa besar lah, kadang sholat kadang ora ya, itu kan fasik. Meskipun kebid'ahannya iman belum begitu jelas, masih tuhmah, tidak sampai terbukti nyata, jari-jari punya tuhmah imamnya ahli bid'ah, itu sudah cukup. Kalau dalam masalah ini lebih baik ikut jamaah yang sedikit, bahkan sebagian ulama berpendapat lebih utama sholat sendiri dibandingkan berjamaah dengan imam yang ahli bid'ah, seperti pendapatnya Syekhuna Ibnu Hajar mengikuti syekhuhu yaitu Zakaria Ansori. Juga pengecualian lagi yaitu lebih utama ikut jamaah yang sedikit dibandingkan jamaah yang jumlah makmumnya lebih banyak. Alasannya kalau imamnya punya i'tikad, ada sebagian rukun atau syarat tidak dianggap wajib, atau meniktikotkan wajiban sebagian rukun atau syurut, tidak mengiktikoti wajibnya sebagian syarat dan rukun, meskipun imamnya itu melaksanakan, tapi dia melaksanakan bukan iktikad wajib, tidak iktikad wajib seperti iktikad sunat. Contoh ya, menurut iktikad mazhab Syafi'i, Fatihah itu bagian dari rukun qauli. Termasuk bagian Fatihah adalah membaca bismillah. Bismillah termasuk kategori kewajiban yang harus dipenuhi saat membaca Fatihah. Jadi seorang mazhab Syafi'i kalau berjamaah dengan imam yang tidak membaca
Fatihah, atau membaca Fatihah tapi tidak punya i'tiqad wajib. Nah kalau ini seperti madhab Hanafi ku bahwa bismillah tidak wajib meskipun dia membaca, itu kurang apik jamaah kalian madhab Hanafi meskipun dia membaca, karena dia membaca bismillah bukan karena wajib tapi berpandangan itu hanya sekedar sunnah. Meskipun jamaah seperti ini sah, tetap sah selama imamnya membaca bismillah. Nah, tapi kurang afdol, lebih baik jamaah dengan pengikut sedikit daripada pengikut banyak tapi dia seorang madhab Hanafi yang punya i'tiqad bahwa membaca bismillah tidak termasuk wajib. Au kaunil qalili utawa onone kang sithik bi masjidin iku tetep ing dalem masjid, mutayakonin kang den yakini khillu ardihi apa halale bumine masjid, au mali banihi utang parek, au ba'idin uta kang adoh kosong minha saking jamaah, ail jamaati uta saking ail jamaati tegese saking jamaah, kosonge bi ghaibatihi sebab lungone wong anhu sanging masjidin qaribin au ba'idin likaunihi krana anane wong mau imamahu ku dadi imame masjid, au yahduru utawa nekani sapa annasu menusa bi khudurihi sebab oleh tekane man utawa mau. Dadi faqalilul jam'i mongko utawi siti ing golongan, faqalilul jam'i mongko utawi siti ing golongan fi dzalika ing dalem mengkono kang tinutur rupane kaunil qalili bi masjidin mutayaqqani khilu ardi ila akhirih afdalu iku luweh utama min kasirihi katimbang akae jam'in fi ghairihi ing dalem sakliyane mengkono dzalik. Bal bahasa balik bahas utawa bicara sapa ba'duhum sebagianing ulama bicara annal infirada ing sak temene salat ijen dhewean bil muta'attali ing dalem masjid kang den suwungake anis sholati sanging salat fihi ing dalem muta'attal bi ghaibatihi sebab ghaibe wong utawa lungane wong afdalu iku luweh utama. Wal aujahu utawi pendapat utawa kaul kang luweh netepi wajah atau pendapat sing kuat iku khilafuhu iku khilafe bahasa ba'duhum, termasuk pengecualian dari kaidah umum jamaah yang lebih banyak lebih utama daripada jamaah yang lebih sedikit. Pengecualian dalam hal pengecualian ini lebih baik yang sedikit. Alasannya adalah kaunil qalili bi masjidin mutayaqqanin khillu ardihi au malibani. Masjid yang makmumnya lebih sedikit itu jelas tanahnya halal atau harta yang dibuat membangun masjid jelas halalnya dibandingkan masjid yang satu yang jamaahnya hartanya atau tanahnya masih syubhat, contohnya sengketa ya, dumunung melu jamaah nok masjid sing jumlah sithik sing tanahe jelas halale utawa harta sing kanggo mbangun masjid jelas halale dibandingkan jamaah pada masjid yang masih tidak jelas statusnya. Termasuk juga adalah alasan adalah masjid yang jamaahnya lebih sedikit itu berakibat kosong jika dia bergabung masjid yang jamaah lebih banyak. Dapat duwe pemuka nek nderek jamaah ing salat masjid sing luwih akeh
iki malah masjid sing pareke utawa sing adoh iku dadine ora ana sing salat, dumunung nguri-nguri masjid sing ora ana jamaahe, sing pengikute sithik daripada melu jamaah sing masjid akeh sing ndadekno masjid mau suwung ora ana jamaahe. Bahkan menurut sebagian ulama dumunung salat ijen, salat dewe, salat sendiri di masjid yang berakibat kosong kalau bergabung dengan masjid yang banyak daripada jamaah di masjid yang jamaahnya lebih banyak, bahkan lebih utama salat sendiri di masjid kosong tadi. Ini menurut sebagian atau pembahasan ulama, meskipun pendapat yang kuat bukan seperti itu. Ini perbandingan jamaah. Kalau yang sholat munfarid lain lagi. Nek perbandingan sama-sama jamaah lebih utama sholat di masjid yang berakibat kosong dari jamaah yang jumlahnya sedikit dibandingkan jamaah di masjid yang jumlah jamaahnya lebih banyak. Nah, termasuk juga ini kesempatan kali ini hanya 30 masih walau kana lamun ana sapa imamul qalili imame kang sithik aula iku luweh utama bil imamati kelawan dadi imam linahwi ilmin krana sepadane ngelmu kana mongko ana apa al huduru nekani jamaah indahu ing dalem sandinge imamul qalil aula iku luweh utama. Termasuk juga gini, perbandingan antara jamaah yang banyak dengan jamaah yang sedikit. Yang satu jamaah lebih banyak tapi imamnya tidak orang yang cara kriteria keimamannya kurang. Yang lebih sedikit imamnya kriteria jadi imamnya memenuhi. Contoh, jamaah yang lebih banyak imamnya kurang ilmunya, ora paham fikih, Qur'ane ya andik tapi fikih kurang, syarat rukune salat ora ngerti, ning bacaane pinter. Tapi yang satu yang jamaah sedikit ilmunya agama mumpuni. Ini lebih utama berjamaah pada masjid yang imamnya ilmuannya memenuhi dibandingkan ikut berjamaah dengan di masjid yang imamnya ilmunya kurang. Walau ta'aradu lamuno perlawanan atau pertentangan apa al khusyuk wal jama'atu lan jamaah fahya mongko utai jamaah aula iku luwih utama kama kaya keterangan atbaku kang padha sepakat sapa ulama alaihi ngatasé ma haitsu qalu ing dalem sekirane berpendapat sapa ulama berpendapat inna fardhul kifayati ing sak temene fardhu kifayah afdalu iku luwih utama minas sunnati katimbang sunnah. Wa aftalan aweh fatwa sapa Al-Ghazali Imam Ghazali wa tabi'alan anuthu ing Imam Ghazali sapa Abdul Hasan Al-Bakri Imam Abdul Hasan Al-Bakri fi syarhihi ing dalem syarahe Abdul Hasan Al-Bakri Al-Kabiri kang agung nyarai alal minhaji ing atase kitab minhaj bi aulawiyatil infiradi kelawan bangsa luweh utama ning salat ijen liman keduwe wong layah sya'u kang ora iso khusyuk sapa man ma'al jamaati sertane berjamaah fi aktsari sholatihi ing dalem luweh akehing salate man fi aksari sholatihi ing dalem luweh akeh wong mau. Ngeten. Kontradiksi antara sholat sendiri dengan sholat jamaah. Aku nek sholat dewe iso khusyuk, tapi kalau berjamaah tidak bisa khusyuk. Lebih utama mana antara khusyuk dengan jamaah? Ini ulama khilaf. Pendapat pertama tetap lebih utama jamaah. Ini mayoritas ulama mengatakan jamaah. Ini berpijak pendapat ulama yang mengatakan bahwa jamaah hukumnya fardu kifayah, sedangkan khusyuk berpendapat sunnah.
Kalau ini jelas antara fardu kifayah dengan sunnah, lebih utama fardu kifayah. Haitsu atbaku kama atbaku alaih haitsu qalu inna fardul kifayati afdalu minas sad. Tapi fatwanya Imam Ghazali dan diikuti oleh Imam Abdul Hasan Al-Bakri berpendapat lebih utama sholat sendiri khusyuk dibandingkan sholat jamaah yang tidak bisa khusyuk mayoritas sholatnya. Kenapa demikian? Ya alasannya gini. Qala dawu sapa syekhuna wa huwa utai as-shawab utai kang bener kadalika iku kaya mengkono-kono bi aulawiyatil infirad. In fatalamun pot apa khusyuk fi jami'iha ing dalam sekabianing salat. Wa ifta ibni Abdissalam utai fatwane Imam Ibnu Abdissalam. Aula iku luwih utama mutlakon kelawan mutlak. Innama ya'ti ku angin pestina ana apa teka apa ifta ala qaulin ing atase pendapat rupane innal jama'ata sak temene jamaah sunnatun iku sunah ngeten. Kenapa kalau Imam Ghazali lebih utama khusyuk dibandingkan sholat sendiri? Nah, karena gini, pijakannya Imam Ghazali mengatakan bahwa khusyuk adalah termasuk syarat sahnya sholat, sedangkan jamaah hanya sunnah sholat. Makanya kalau ini yang mengatakan lebih utama sholat sendiri khusyuk dibandingkan jamaah, karena tinjauannya lain. Kalau Imam Ghazali mensyaratkan syarat sah sholat adalah khusyuk, ya. Sedangkan jamaah sunnah, antara sunnah dengan syarat rukun atau wajib kan jelas. Fatwa Ibnu Abdissalam yang berpendapat bahwa khusyuk lebih utama secara mutlak itu dilarikan pada pendapat bahwa jamaah hukumnya sunat. Berarti kalau jamaah hukumnya fardu akan lain, ya. Tsumma qala walau ta'arada fadilatu sama'il qur'ani wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.